Jose, Fortunata Lopez, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina, Vicencia Ramos, Patricia Davis, Judita Uy, Isidro, Maria, Erico Mariano, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberta, Mirihilda. Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynalda Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Rosalina, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jaime, Jimmy Sanchez, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dulugdugan, Tessita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Armando Factor Cañaveral, Paquito, Aurea Kayanan, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Roselina, Elena, Emerenciana, Rinaldo, Salvador Torres, Luz, Rino, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Gerardo, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Leonor, Amabel, Antonio, Venancia, Peter, Marianito, Willie, Eleuterio, Martina, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marivic, Antonia, Marciano, Maria, Elena Socorro Ocampo, Feliciana, Macario, Elfreda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Felisa Tarine, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Heinz Johann Otto, Brandel, Hendrik Gottenbos, Ferdy Lising, Janet Hinco, Rosalina, Crescenciano, Consolacion, Felipe, Leonica, Eulolio Pangan, Antonio Roque, Lara Cortez, Catalino Mendoza, Abelia Galura, Alegria Barte, Salvador, Jeronimo Bitug, Jeffrey Kayanan, Benjamin Sapnu, Rosario, Berting Ocampo, Michelle Kayanan, Conding Sibug, Alexis, Dailinda Donor, Luz, Reynalda Vergara, at ding malaldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Sana tayang dalit a pakibat. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ku. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man. Ikanta taya pu. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ku. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ku. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man. Sana taya pu pasibayu ing dalit a pakibat. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ku. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man. Tutuki tamu pu king pamagsane. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ku. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ku. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man. ning king sala, O Paskua ning Ginu. Aleluya, aleluya, aleluya. Iting aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Iting aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Pakatipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiakup ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie, damdaman taya king kekatamung ebanghelyu ing metung a panabilin na ning Ginu. Ing panabilin karing kayang alagad, anyang bengi a misulu-sulu la king tauling apunan. At ing panabilin a mikakalugud, ya mu naman ing meging dalan, ban kanita makilala at mas sumigla ya ing pangakristianu da ring tutuki kaya. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamu at sisian ding kekatamung kainan at pamikasala, at king mitmung kababan lub anyawaran tamu ing dunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kanuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Gloria in the highest. Laudamus te, benedicta. Solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Et in terra pax, pax omnibus. Et in terra pax, pax omnibus. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, ika ing talapagligtas mi. Lingusan mu la king pakalulu mu ring anak a inampun na ning lugud mu. Ban king pamanyalpantaya da kang Kristo, kamtan da ing tune katimawan at ing bie alang anggang pengaku mu karela. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. I Pablo at i Bernabe, mibalik la karing Antioquia ning Pisidia, kaybat dang pepaidalan Listra ampo karing Iconio. Pepasiknangan da la lub ding alagad a disnan da karin at inusukan da lang manatili king kasalpantayanan. Kailangan ta ngan dumalan dakal a kasakitan, ngarang sinabi, bayu tamu milub king kayarian na ning Dios. King balang metung karing kapulungan, tinuldu lang makatawang talapalibala. At kambe ning pamanalangin at pamag-ayunu, peniwala ra king Ginu a karelang panaligan. Dinalan la pala Pisidia at miras la Panfilia. Kaybat dang penaral ing amanu ning Dios, karing Perga tinaglus lang linuslus karing Atalia. Manibat Atalia, miglayag lang pabalik Antioquia. Nung nu la kamumulan, mipanibala king grasya na ning Dios, para king obra ngeni, ikua ra nang agampanang lubus. Inyang miras la Antioquia, tinipun da la ring miembru na ning kapulungan at belita ra ngan ing sablang depat na ning Dios karela. At nung makananu neng biklat ning Dios karing pagano ing dalan a painturu king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ko. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man. Ikanta taya pu. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ko. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ko. Purian ke ing lagyu mu king kapilan pa man. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ku. Purian ke ing lagyu mu, king kapilan pa man. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ku. Purian ke ing lagyu mu, king kapilan pa man. Ipakilala da la ring sabla ring mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilan man. Itamu ngan pu. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ku. Purian ke ing lagyu mu, king kapilan pa man. Purian ke ing lagyu mu, O Ari ku at Dios ku. Purian ke ing lagyu mu, king kapilan pa man. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit ke ing metung a bayung banua at ing metung a bayung yatu. Ala ne ing sadyang banua at yatu. Ala ne naman ing dayat malat. At ikit ke ing banal a siudad a bayung Jerusalem. Titipa ya king ibat king Dios. Anti ya mo ing kakasal, makagayak ya ban salubung king lalaking maging asawa na. Kabud-abud, dimdam ke ing masikan a siwala ibat king trono. Ngana, ngeni ing tuknangan na ning Dios atyu libutad ding tau. Manuknangan yang kayabe da ring tau at maging balen na la. Akayabe ring Dios at iya ing maging Dios da. Pulisan na ing lua karing mata ra. Mawala na ing kamatayan, ing kalungkutan, tangis at kaplas, uling ding bage sadya linipas na la. Nganang sinabi nitang makaluklok king trono, ngeni ibayu ku ing sablang bage. Iti ya ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Babie ke kekayu ing metung bayung kautusan, mikakalugud kayu, anti nung makananu kayung liguran. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kalako nang Judas i Jesus, ngana, Ngeni ing Anak ning Tau mipaligayan ne, at kagum na ing Dios mipaligayan ya. Nung ing Dios mipaligayan ya kagum na, ing Dios paligayan ya naman king keyang sarili, at paligayan ne pin, e na lambat. Anak ku, ditak na mu ing panaun ing kayabe yu ku. Lalakwanan da kayung bayung kayutusan, mikakalugud kayu nung makananu ra kayung liguran. Makanyan kayu naman sukat mikakalugud. King kapamilatan na ning pamikakalugud yu, karin da akikilala ring sablang tau king ikayu alagad da kayu. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Malisangan a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Aganaka ku 3 years ago, December 25, maus ya i ima ku, seminarista ku pa kanita, makadestinu ku king Bulakus, Masantol, metung a danuman a lugal. Nganang ima ku kanaku, mete ne i ima, ing kapatad nang apu kung lalaki. At anyang abalu ku ing mete ne, makikikwentu, makikikutang. Nganggang nganang ima ku kanaku, balu mu, i ima atin yang penabilin. Nanu ita, ngaku. Bayu ya kanu mete, sinabi na karing anak na, mikakalugud kayu ne. E kayu mipapate-pate, potang ala na ku. Mikakasundu kayu. O ita kanu ing panabilin na ning kapatad nang apu ku karing anak na, bayu ya mebagut inawa. E ko mipate-pate potang ala na ku, mikakalugud kayu, mikakasundu. E wari makanyan la pu ring panabilin tamu. Ikayung pengari karing anak yu, ikayung mamuntukan karing sasakupan yu, ikayung mikakaluguran potang ume yang mako ing metung king grupu yu. Mikakalugud kayu, mikakasundu, e kayu mipate-pate. King ebanghelyu tamu ngeni, metung ya ing ebanghelyung ayni king ausan dang farewell discourse. Alam, panabilin na ning Ginu. Saktung-saktu ya king kontekstu da ring pamaglipat da ring pari. Panabilin, panabalinan na la ning Ginu ring kayang alagad, ngana, mikakalugud kayu, kalupa na nung makananu da kayung liguran. At ing lugud a akit da kekayu, ya ing minye pamangilala king ikayu alagad da kayu. What is it in love that all throughout the ages, it is always being commanded to us, and it is always being imposed, not just being recommended, but imposed to us as Christians? Baluan yu pu nung nanu ing megpakilala king kekatamung pangakristiano? It is our love. Ing pamikalugud tamu king metung at metung. Apansinan yu karing sulat nang San Pablo, ing palagi nang lalarawan anting metung a Kristiano, ing metung a komunidad, yapin ya ing komunidad a mikakalugud, komunidad a mikakasundu, komunidad a mipapanyaup, komunidad a miyayadwangan. At itang bageng a ita, bubuklud ampong tatayid na nitang metung mung amanu. Lugud. It is love. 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 Lugud. O bat anggang ngeni, kayabe me pa ing asawa mu, o't e me kakawan yan? Kasi kaluguran me. O bat anggang ngeni, mag-serve ka pa king pisamban? Kasi kaluguran me ing parokya. O bat anggang ngeni susuyu ka karing tau? O bat anggang ngeni bibie mu ing sarili mu? Kasi kaluguran me ing baryu. O bat anggang ngeni susundu mu ing obra mu? Why you still keep on trying, keep on dreaming? Uling kaluguran me ing pangarap mu. Nanu ing mitutulak keka bang kanita isundu mu ing bie? It is simply because we fell in love into something. Ketang metung a bage buri tamu. Linugud, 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 anya susulung ya ing bie. Nung alimbawa mako na kayu pu ngeni, nanu mo ing maging panabilin yu karing anak yu, karing kakaluguran yu, karing kapag-obra yu, karing kakilala yu? Nanu ing panabilin yu karela? Nanu ing buri yung tandanan da kekayu? Isipan ku, very cliche. Palagi yang common, lugud, lugud, lugud ing pisasabian. Pero potang kutnan da kayu alimbawa, nanu mo pu ing atandanan mu king meyangu bie? Malugud ya pu. Malugud ya pu. Maganaka ya pu. What is it in love that we value too much? When there is love, there is peace. When there is love, there is understanding. When there is love, there is patience. When there is love, there is camaraderie. When there is love, there is sincerity. When there is love, there is humility. When there is love, there is forgiveness. When there is love, there is this widened perspective or wide perspective. When there is love, there is holiness. Without love, there is nothing. Because God is love. We are being created out of love. We are being saved out of love. When there is no love, there is nothing. Anya pin, itang palaging kakanta da reting kayanakan ngara, "Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin at sana'y magkatotoo para wala nang away, para mayroong pagbibigayan. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin." Because everything is started from love. When there is no love, there is no anything. Without love, there is nothing. Anya nung atin kung lakwan kekayu, kalupa na ning sasabian na ning Ebanghelyo, do not stop loving and continue loving each other. Because when there is love, there is peace. When there is love, there is understanding. When there is love, there is patience. The invitation, it is to love like Jesus. Loving like Jesus, you will never go wrong. And in loving like Jesus, you will always find reasons. Amen. Talakad tamu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait king nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya, at karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, kambe ning tula king pangasubli nang mebie Kristo, king pamanalangin lumapit tamu king Dios a Ibpa tamu. Dimdam ampon pekibatan na ing panalangin ning Anak a binanan. Manalig tamung pakiramdaman na la naman sana ding sabla tamung kayadwanan. At karing balang panalangin nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastul ding kaladua tamu, ba ning kawan a manibala karela ning mayap a pastul, panimunan de ring sipagan ampong kalingapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king mabilug a yatu, ban magari kaya ing kapayapan a pagkalub nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing kapatad tamung daralan kasakitan, ban ing lungkut da miyali lang tula, tulang e man alako karela ninuman, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing parokya tamu, ban yang maging matibe nang talapatutu ning pangasubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Ibpa, kapamilatan na ning lugud mu, pibuklud mu kami, at mananu na sanang makapanatili kami king lugud a iti. Iti mu naman sana ing maging dalan, ban kanita akwa mi lang apakiabutan ding sabla ming kapatad a mangailangan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampo ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, king kapamilatan na ning pamakiabe mi king pangadaun na niting banal a sakrifisyu, papalyarian mu kaming mirakayanan king kadiosan mu. Ing katutuan akikilala mi keka, at mipatutuanan ya sana karing aliwa king mayap ming panugali. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyayain ya i Kristo ing Paskua mi. King pamidaun na king katawan na king altar na ning krus, miyalilan lang ganap a sakrifisyu ring ain ning matuang tipan. At king pamiyampang na keka king sarili na para king kaligtasan mi, ya mu kabud ing pari, ya mu naman kabud ing altar, at ya mu rin ing kordero, ing ganap a sakrifisyu. Inya sa at maglapo king tulang daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu alang tuknang at ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing kekaming Papa, i Florentina ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun, ban makisanmetung kaniting pamidaun sakripisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe nang ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu na ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan. At mikabyus kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iduang me ibat banua ing gamat mung mapanyaup karing sabla mung anak, ban kanita pagdulapan da ka king kabilugan dang pusu. Pangaintuliran da sanang kamtan keka ing sablang matulid dang kayadwanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, pugayan taya ing Indung Virgen Maria kapamilatan na ning pamidaun sampaga. Mika second collection tamu pu, at itang second collection a ita, ila pin pu retang regular second collection every third Sunday of the month. Every third Saturday and Sunday of the month. Para ngening Domingo, para ngening Domingo, ita pung peg-second collection da nandin kekayu, makatalaga ya para karing, para king World Communication Sunday. So, dita pung egana-ganang binye yu ampo pang dinaun ngening king second collection, ita pung 30% o 20% miras ya king Episcopal Commission, at ita pung 80% miras ya king kekatamung arkidiosesis. Ba kanita pu, malino la mu nung nukarin la miraras ding sablang pag-second collection tamu pu. Nung atin kayu pung kutang karing kekatamung financial statements, financial reports, pwede yu kaming lapitan, lapitan ye ing kekatamung opisina, at pwede ye pung lawen itang kekatamung bulletin board. Makapaskil la ngan pu karin ding egana-ganang income, expenses, ampo pang remaining balance at pondo na ning kekatamung parokya. Dakal a salamat pu. At katataulian, kekayu pung sablang sisimba ngening Sabad, balang Sabadu, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan, isundu yu kami pu sanang pangadi. Like Jesus, let us always love one another. Because in loving like Jesus, we will never go wrong. And in loving like Jesus, we will never run out of reasons. Kekayu pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting misa, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.